Jadi tuh rada nyakar dia katanya. Awas lu, awas lu. Awas. Awas. Persembahan dari Palang Pintu Nalendra untuk Sohibul Hajat. Hajatan, Bang. Oh, nggak tahu, Bang, kalau di sini ada hajatan. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, Bang. Bang. Paternya kawat, tiangnya besi. Nah, iya, Bang. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lu lewat kampung gua kudu permisi, Bang. Kudu permisi kita. Gak permisi, Bang, lu. Lu sama permisi lalu yang menjam-menjam. Bang, lu lihat tuh di atas, Bang. Apaan tuh, Bang? Pucuk angsana, Bang. Matahari rumahnya udah tinggi juga, Bang. Iya. Bang, burung nuri terbang tinggi, Bang. Iya, Bang. Terbang bersama kawan-kawannya. Oh, gitu, Bang. Abang sama rombongan datang kemari. Jelasin dulu maksud dan tujuannya, Bang. Aku udah dijelasin, Bang. Jelasin, Bang. Ntar Bang, ya jelasin. Jelasin, Bos, ya. Emang lu kagak dikasih tahu apa sama Bapak Hajat? Lah kagak, Bang. Ya. Lu orang asli sini apa orang ngontrak lu? Gua orang jauh, Bang. Burung, orang jauh, kagak tahu. Lah iya. Tapi ngomong-ngomong gue punya pesan spesial, Bang. Nah, Buat Bapak Hajat. jadi lu mau pesan spesial buat Bapak Hajat? Kasih tahu. Gua pengen tahu, Bang. Bang bikin SIM ke Kampung Rambutan. Pasar Selipi naik Kopaja. Jauh itu mah. Gua datang kemari kagak minta kopi, kagak minta rokok. Ya, terus? Kalau nyiapin duitnya aja. Ayo, buset. Jamin, Bang. Perkara duit mah, Bang. Ada. Semua kita pada mau. Maaf ya. Kejauhan, Bang. Iya. Gitu. Iya. Jadi ngomong-ngomong ini rombongan keluarga besarnya Abang Alan. Benar, Bang. Tujuan datang kemari pengen duduk di pelaminan. Nah, iyalah. Nah, emang Abang Alan udah siapa apa Bang duduk di pelaminan? Lu tanya aja, Bang. Kagak lihat kali dia. Jauh-jauh pakai ditanya. Udah pasti udah siap, Bang. Lah kalau udah siap mah. Boleh dong. Bang beli kain di makan ayam. Ya. Belinya di pasar malam Citerep. Jauh, Bang. Perkara Bang Alan duduk di pelaminan. Tentunya udah siap, Bang. Begitu. Soalnya kalau malam tidurnya suka tengkurap, Bang. Ya. Oh, itu. Ngomong-ngomong, mau nanya nih, Bang. Nah, iya. Kira-kira Mbak Sabira udah siap belum nemenin Bang Alan duduk di pelaminan? Begitu. Ntar dia kabur lagi. Gila, Abang bisa aja dah. Yang jelas mah Bang, Bos Sapira udah nungguin dari tadi pagi. Oh, udah nungguin, Bang. Lah iya. Bang kalau mau makan kita ke taman, Bang. Ya. Kali buset. Lah lu mau kemana? Katanya ngajakin makan. Lah gua pantun, Bang. Oh, mau mantun. Pantun bukan ngajak lu makan. Berarti gua nggak dikasih sarapan. Ya. Bang kalau mau makan kita ke taman. Iya, Bang. Lu ada sayur asem sama sambal kentangnya. Cakep. Perkara duduk di pelaminan, Bang, Bos Sapira pastinya udah siap, Bang. Oh gitu, Bang. Tapi yang saya bingung, Bang. Kalau malam tidurnya suka celentang, Bang. Saya bingung dah itu, Bang. Kalau Bos Sapira udah siap, Bang Alan udah siap. Bagaimana, Bang? Kalau dua-duanya kita cekelin. Ya, terus saya. Setuju. Ntar dulu, Bang. Masih ntar aja. Setuju aja lu. Masih ntar aja. Lu dengerin, Bang. Ya. Di petasan ke pasar Mampang. Iya. Beli 10 berat bawah. Ya. Perkara dari pelaminan itu soal gampang, Bang. Ya. Apa abang lu tahu syarat-syaratnya? Tuh, Bang. Kudu pakai syarat, Bang. Tahu aja dia kalau gua belum syarat. Di kampung sini kudu pakai syarat bang. Ya. Sebutin bang syaratnya biar gua tahu. Kasih tahu, Ini, Bang, Bang. syarat yang pertama, burung hantu terbang di gelap gulita. Cakep. Terbang melayang mencari makan. Itu dia. Bapak saya ini nyari mantu yang kagak mandang harta, Bang. Kagak. Asal aja sebab punya banyak kontrakan. Iya, itu dia, Bang. Punya banyak kontrakan. Ya. Kalau diterima itu gimana? Repot itu, Bang. Urusan sembahyang Bang Alan ya jamin Bang. Dia kalau udah kena sujud lama kagak bangun-bangun. Bang, apa itu? Asam uratnya kambuh. Tapi kalau masalah kontrakan ntar dulu Bang. Ayah aja bertiga masih pada kontrak Bang. Kasihan amat, Bang. Ngomong-ngomong ayo mau nanya nih Bang, masih ada nggak syarat yang lainnya? Lah, masih ada, Bang. Sebutin Bang. Ini syarat yang kedua, Bang. Iya, Bang. Bang pakai sepatu pergi jalan-jalan, Bang. Iya, Bang. Sama keluarga ke Taman Mini. Oh gitu Bang. Bapak saya ini cari mantu yang bisa main pukulan, Bang. Ntar buat ngejagain anak sama bini, Bang. Oh gitu Bang. Lah iya, Bang dari Sentul ke Tanah Abang. Iya Bang. Beli bahan setan di Botong Oh Loro. gitu Bang. Kalau emang betul itu apa kata Abang? Ya. Ayo minta sama pengantin tolong pukul jurus dua jurus. Maju bang, maju. Tapi kalau temen lu berantakan, kagak ada rapi-rapinya, Bang. Susah buat udah, Bang. Lu si nyeta kan begitu lagi ya. Pasti itu mau bang. Lu atas kita. Iya. Awas, ah. Gimana? Begitu-begitu kan rada nyaman ya, Bang. Saya tahu bang. Awas toh. Awas. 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 Ada. Ada. Kalah terus. Gila lo. Ini dia nih. Apa ya? Buset dah. Lu bener aja, Bang. Teman gua mana atu-atunya. Terus. Gua ngelagerin kayak begitu. Lu mau belain? Kalau lu berani jangan sama dia. Sama siapa? Sama gua sekarang. Awas lo. Awas lo. Habis ini. Topok dan gigi. Gigi tadi gigi. Awas. Awas bos. Sudah. Lagi. Ajar bang. Awas. Jatuhin dia, jatuhin, jatuhin. Ayo, ayo. Iya. Kenceng amat. Udah. Bangun, Bang, bangun, Bang. Lu ngapa gua didiemin aja? Udah, kita mau orang udah jatuh, kita mau agak itu mah, Bang. Gua mah. Gua kagak mau ditolongin. Emang gua udah dibanting belakang. Buset ya. Gak berani kita, Bang. Aduh, sampai kayak tunggak asem keras banget rumahnya.